السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الفاتحة إلى حضرة النبي المصطفى سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وأزواجه وذريته وآل بيته أجمعين، وأرواح الأنبياء والمرسلين والصحابة والقرابة والتابعين وجميع العلماء العاملين والأولياء والصالحين والشهداء والصديقين والخلفاء الراشدين والأئمة الأربعة المجتهدين ومشايخ الصوفية المحققين وجميع مشايخنا ومعلمينا في الدين وآبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا وأعمامنا وعماتنا وأخوالنا وخالاتنا وأقاربنا وأحبابنا ومن أحسن وأحب إلينا وله حقوق علينا وأرواح المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات. والفاتحة. وجميع صالحين. والفاتحة خصوصا إلى الإمام أبي حامد محمد بن محمد الغزالي وصالحين وفروعهم. أن الله يعلي درجاتهم في الجنة ويعيد علينا وعلى أولادنا وعلى أزواجنا وعلى ذرياتنا في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم اعلم أن مرض الجهل على أربعة أنواع. ثم, kemudian, i'lam, hendaklah mengetahui siapa kamu, أن مرض الجهل, sesungguhnya penyakit bodoh, على أربعة أنواع, ialah atas empat macam. Dhâddhi budhu nèka èstona panyakèt. Bânnè sifat, bânnè kebiasaan. Dhâddhi budhu nèka panyakèt. Bân panyakètta budhu panèka bâdâ empa' macem. أحدها, adapun salah satu dari أربعة أنواع, يقبل, ialah menerima apa ahad العلاج, العلاج, kepada obat penyembuhan. والباقي, adapun yang lain, لا يقبل, ialah tidak menerima. Dhâddhi empa' macem panyakèt panèka bâdâ sè bisa èobâtin, bâdâ sè ta' bisa èobâtin. Mon sè bisa èobâti berarti ghi' ta' kronis. Mon sè ta' bisa èobâti ampon kronis. Berarti ampon jhâ' sakènga kanker stadium sekian, stadium terakhir, berarti la ta' bisa. Pas dokter adhâbu ka keluarga besarèpon, "Èyatorè napa sè èpènta'a la parèngaghi." La ghuru la para'. Nèka kan bâdâ ghi. Mon dâpa' ka rumah sakit, pas dokter adhâbu, "Èyatorè napa sè èpènta'a, mènta dhâ'ârân napa saos, ampon la parèngaghi." Ghânèka tandhâ la ta' patè saè. Berarti ampon la ta' bisa narèma. Dhimèn jhâ' pon, è kènto-kènto bâdâ kèyaè, asmana Kè Mukhtar, abana Kè Suyuti. Mènabi nyo'on tabarruk ka beliau, bilâ èparèngè napa, can? Manèsan napa ènggi? Parèngè manèsan, can. Pokok èri'-bherri' napa sanèka berarti ghânèka ampon la ta' nèng obâdhin. Lah, sè anyama panyakèddhâ budhu panèka, sè ta' nèng obâdhin bân napa sè kennèng obâdhin, nèka marèna kita bahas. أما الذي, adapun penyakit, لا يقبل, yang tidak menerima, العلاج, kepada pengobatan, penyakit yang tidak bisa diobati, apa itu? فأحدها, maka adapun salah satunya, salah satunya penyakit yang tidak bisa diobati, من, ialah orang, كان, yang ada, سؤاله, apa pertanyaannya من, واعتراضه, dan menentangnya من, An hasadihi, timbul dari dengkinya man. Wa bughdihi, dan kebenciannya man. Fakullama tujibuhu, maka tiap-tiap menjawab siapa kamu hu kepada man, bi ahsanil jawab, dengan jawaban yang paling baik, wa afsahihi, dan paling fasihnya jawaban, wa awdahihi, dan paling jelasnya jawaban, fala yazidu, maka tidak akan menambah apa jawab, lahu, bagi man. Fala yazidu, maka tidak menambah, lahu, bagi man, dzalika, apa itu jawaban, illa bughdan, kecuali kebencian, wa adawatan, dan permusuhan, wa hasadan, dan kedengkian. Budhu sè ta' bisa èjâwâb, budhu sè ta' bisa ètambâi, bilâ bâdâ orèng atanya bânnè kèng murni atanya. Kèng orèng atanya, kèng polana mangkat dâri rassa dengki, mangkat dâri rassa amosowan, mangkat dâri rassa pegghel. Paghânthengngè jâwâbânna, pajellasin jâwâbânna, pahèbâtè jâwâbânna. Jân hebat jâwâbânna, jân mapan jâwâbânna, bânnè jân puas sè èjâwâb, malah justru jân pegghel sè èjâwâb, karna mangkat la mangkat dâri moso. Jelas, ya? Sanèka. Orèng nèka mon mangkat dâri lebur ka sèttong orèng, sè èkaleburin la pakellar andi' sala, pagghun bhendher. Pagghun bhendher. Ya, padâna mantan anyar bâdâ istilah, "Dhu jhâ' akento' bu nangka." È dimma bâdâ kento' bu nangka? Ongghuna mon bâuna kento'an pagghun. Kèng bâdâ atè sè senneng nèng è dâlem, dhi-budhina bi-kabbhi makè jhubâ' terasa indah. Biarlah walau makan sepiring berdua, mon ghi' lebur. Kèng san la ta' lebur, jhâ' ngoca'an sepiring berdua. Ta' bisa, bhunten. Samè jhughân mon èbâlik. Paghâghâ'in orèng sè ajâwâb, pamapanè orèng sè ajâwâb. Mon berangkat pajhât la berangkat pegghel, pamapanè la ta' sala, pagghun terbitong sala. Terbitong sala, pagghun. Mon la mangkat, mangkat dâri pegghel. Jelas, ghi? Èngghi. Lepas sala, mon dâ' bhendher orèng. Fattariqu, adapun jalan, alla tasytaghila, harus tidak menyibukkan diri siapa kamu, bijawabihi, dengan menjawabnya man. Menjawabnya pertanyaan, pertanyaannya man. Faqad qila, maka sungguh dikatakan orang, "Kullul adawati qad turja izalatuha, illa adawata man adaka an hasadi." Kullul adawati, setiap permusuhan. Qad turja, kadang-kadang diharap, bisa diharap. Izalatuha, apa hilangnya permusuhan. Illa adawata man, kecuali permusuhannya orang. Ada yang memusuhi siapa man ka kepadamu. An hasadi, berangkat dari dengki. Somosowan nèka bisa bârâs, kecuali kèng somosowan gara-gara dengki, tadâ' tambâna. Nèng Sirajut Thalibin sè èbâca ghulâ marèn dhuhur, Sirajut Thalibin ghuru bâdâ carèta. Bâdâ orèng dengki ka tatangghâna polana bânnya' sapèna. Sapèna tatangghâna malolo abudhu' lebbiyân bân dinabân. Kèng kalerressan, orèng sè dengkiyan nèka panyembah iblis. Di-budina iblis panèka aropa manossa, pas entar ka sèttong orèng ghânèka sè nyembâ ghânèka, pangoca' sanèka, "Apa bâ'ân sè èpènta?" "Sèttong." "Apa?" "Sapèna tatangghâ ghulâ patè'è kabbhi." Iblis pangoca', "Mon urusan matè'è ta' matè'è jârèya urusanna Pangèran, bânnè urusanna engko'. Engko' ta' bisa." "Lho, empèyan napa sè ghi' bisa?" "Engko' sè bisa sèttong." "Napa?" "Sapèna bâ'ân jârèya bi' engko' ètambâ'âna, èpalebbi'na bhândhing tatangghâ. Dhâddhi tatangghâna bâ'ân jârèya bârâmpa sapèna? Ompama 10, bâ'ân èberri'na 50. Otabâ èberri'na lebbiyân bân ko'. Jumlana ta' èbitong polana nèng sèra juta limin. Èpabudhu'â leb-lebbiyânna bân ko'." Sè dengki nèka ngoca', "Ghulâ ta' kèra powas mon ta' ghâlâ'â sapèna tatangghâ ghulâ matè kabbhi." Coba, cara berpikirnya sudah ndak sehat. Èberri'na sapè sè bânnya'an kan jân nyaman, bâjân. Kan èngghi. Tapè jhâ' rèng la berangkat dâri dengki. Ta' marè, bhunten. Pagghun dâ' remma sapèna tatangghâna sè matèya. Mangkana can Iblis ngoca' ka Fir'aun, padâ ta' ghennan dâ' la. Iblis ngoca' ka Fir'aun, "Bâdâ orèng sè lebbi jhubâ' tèmbhâng engko' tèmbhâng bâ'ân." Sèra ghânèka? Orèng dengkiyan ka orèng. Orèng dengkiyan ka orèng nèka ghi' jhubâ'ân bân Iblis, ghi' jhubâ'ân bân Fir'aun. Maka tarètan para rabu, la tarètan. Tongghâl dârâ, tongghâl eppa', tongghâl embu' sè koca' syakik, saudara kandung. Nèka polong eppa' polong embu', kèng mon berangkat dâri dengki, ta' kèra ghellem aman, bhunten. Ta' kèra ghellem aman. Sala malolo. Pakellar empèyan sè aberri'na pèssè. Ka tarètan sè dengki ghânèka la ri'-berri' pèssè. Pèssèna ghi' bâdâ. Nèka ollè ayem, san la tadâ' komat polè. Bhender? Bâdâ, kan? Bânnya'. La pas sala malolo. La oddhi la jhuluin 1 juta. Ayem ghâllu. Tadâ' 1 juta. Komat polè. Ghâruwa mon ètos-kettos sè pas ngoca' sanèka. "Iyâ, jhâ' rèng anu dâ' iyâ. Jhâ' rèng ko' bhuto dâ' iyâ. Pagghun èberri' sè dâ' iyâ." Torotè coba. Mènta sepeda motor, umpama. La torotè mènta sepeda motor. Rugi korang, sala mon. Sè saè dâ' remma, la marè aberri' pas jhâ' dhing-ngèdhingngaghi. Mon ghi' èkèdhingngaghi, yâ, nyo'-nyo'. Nyo'-nyo'. Karena ghânèka ampon sifat. Mangkana nèka sambi du'aaghi to-poto dâr ta' sanèka. Andi' ana' empa', andi' ana' lèma', malar moghâ bân Allah Ta'ala ana' nèka dâri parèngna kor-akor. Tapè sè tarètanan akor nèka nèng pas cè' akora, dhuli empèyan andi' ana' cè' akora, sè tarètanan, dhuli sujud syukur. Karena mon sè nyama tarètan panèka pajhât bâk berrâ' sè akora, jhât molaè ghi' kènè' kan atokar manono la. Dhâddhi san la towa, ta' tobuk dhâddhi pagghun atokar. La ta' lem akor. Kaka' sè partama bân sè nomer duwâ' la ta' lem akor. Bân sè ta' lem akor. Dâri parèngna akor, amin. Dâri parèngna akor. Iyâ ta' kèyaè, ta' bânnè kèyaè, la dhâ-padhâ kabbhi. Èbâsa-bâsaghin, malarat sè pastè akor ongghu. Tarètanna akor, sè binè'. Pas ngoca' sanèka, "Wah, abâs, abâs, wah. Aro, aro." Sè binè', "Wah, abâs, wah. Aro, aro." Ma' ta' sukses, ah. Dhu jhâ' mèkkèrè nga' jârèya malolo. Mon bâ'ân ma' sukses, ah, jhâ' malolo roncet. Sè binè'. La ta' lem akor sakalè. Abâs mabârâ embuk, wah, embuk, wah, embuk. Arapa? Wah, ngangghuy emmas. Apa matèmor, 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 alè', alè', wah, ngangghuy, wah, la mellè anu polè. Biyasa sanèka. Karena Biyasana sè kèta èkakor urusan dengki bânnè urusan napa? Urusan dhunnya. Jhâ' sakèng sè nèka, abâs matèmor, matèmor, wah, tahajjud malolo. Kan lebur. Wah, abâs tahajjud malolo, wah, Qur'an la hatam. Wah, enta hatam sakalè, cermet ko' ka matèmor, hatam kadâ', bâdâ. Pola para kiamat. Ghulâ mon Ramadan, nèng è TV kassa bâdâ tarawih tercepat, bâdâ tarawih terlama. Nèng è Temboro nèka, Temboro nèka tarawih terlama, bân malem 8 jam. 8 jam. Sampè' ngatammaghi. Puh, lebur ngarana. Iyâ sakonè'. Bâdâ nèng è Blitar tercepat 7 mennit. Bânnya' sè noro' bânnya'. Dhâddhi, jhât mon urusan ibadah, nyarè sè ènthèngan, mon sè abiddhân ta' patè noro'. Nèka lagu lama nèka, pon. Lagu lama. Dhâddhi, mon urusan kabhâghusân, tadâ' rèng èrè. Kè mon urusan dhunnya, kennengnga nèka, pon. Kennengnga rèng èrè. Oke. Dhâddhi, empèyan ngastètè, mon jhân soghi, jhân soghi ngastètè. Bânnya' orèng èrè. Kullu dzi ni'matin mahsudun. Bân-sabbhân orèng sè èparèngè nè'mat pastè èghâdhenggi bân orèng laèn. Dhu, jhâ' lakona ta' patè berrâ', ma' pas soghi dâ' iyâ, mon ta' kèng orèng arajâ. Yâ, arajâ, arajâ. Ijâ rèng-orèng barokah nèka pajhât la ta' osa râ'-berrâ', lako dhâng-kadhâng kaollèyan tèngghi. Dhu, jhâ' alako ngadâ' nengko', ma' pas soghiyân, dhu, macem-macem. Tokona, dhu, pelanggan ma' cè' bânnya'an. Tang andi' madâ' sakalè, mon ta' kèng ètotop. Palèng kèng èkotèkaè. Yâ, macem. Èkotèkaè abâ'na ghânèka malolo mèkkèr tokona orèng, ta' toman mèkkèr tokona bâ'na dhibi'. Fayanbaghi, maka sepantasnya an tu'rida anhu wa tatrukahu ma'a maradihi. An tu'rida, berpaling siapa kamu, apa harus berpaling siapa kamu, anhu, dari orang yang dengki, wa tatruka, dan meninggalkan kamu, hu, kepada orang yang dengki, ma'a maradihi, beserta penyakitnya orang yang dengki. Sè saè, dâ' remma, jhâ' niyat nambhâi, jhâ' wâb-jâwâb, torot nyèngghâ. Dhâddhi, mon bâdâ orèng dengkiyân, anya-tanya, jhâ' jâwâb, torot nyèngghâ, malèlètè matè dâri panyakèt. Hah? Karna ghânèka la ta' kèra bârâs, karna orèngnga ta' bèrès. Dhâddhi, orèng ini ta' kèra bârâs, karna orèng ampon ta' bèrès. Jelas? Iyâ, pon, sanèka. La nyèngghâ, "Wa a'rid 'anil jahilin." Berpalinglah kamu dari orang yang bodoh. Sè èkoca' budhu ghi' nga' ghânèka. Atanya-atanya kèng ollèna pegghellân. Pon, la nyèng la ampon, la jâwâb-jâwâb. Kan dhi-budhina soloso dhibi', ha? Èngghi. Neng, neng. La angghep radio. Angghep radio, kèng parappa'na, anu. Angghep ludruk. Yo, mon èkala atè. Ring-ghering dhibi' bâbân. Ghâgghâl jhâ' nèng-ngènèngaghi. Qala Allahu Ta'ala, berfirman siapa Allah Ta'ala, "Fa'a'rid amman tawalla an dzikrina wa lam yurid illal hayatad dunya." Wa a'rid, fa'a'rid, hendaklah berpaling siapa kamu, amman, dari orang, tawalla. Kèng ghulâ ghi' nyongngo'na ka ayat berapa ghi? Ayat ini, boleh jelas ayat ini surah apa? Nah, sudah ketemu. Surah An-Najm ayat 29. Fa'a'rid, maka hendaklah berpaling siapa kamu, Atau tinggalkanlah kamu, amman, dari orang, tawalla, yang berpaling siapa man, an dzikrina, dari peringatan Kami. Walam yurid, dan tidak menginginkan siapa man, illal hayatad dunya, kecuali kepada kehidupan dunia. Nabi Muhammad èpakon sareng Allah, "Muhammad, torot, nyèngla bâ'na jârèya dâri orèng sè ta' endâ' èpaènga', sè ta' endâ' adzikkèr, sè ta' endâ' ka Engko'. Nyèngla bâ'na Muhammad. Orèng jârèya tadâ' sajjhâ laèn kecuali urusan dhunnya malolo, ta' enga' ka akhèrat." Kaulâ bân sampèyan kabbhi sè marapan mangkèn ngajhi online panèka, malar moghâ bân Allah Ta'ala dâri jhâuwaghi dâri sifat-sifat seperti ini. Kaulâ bân sampèyan malar moghâ selalu berpikir tentang masalah akhirat. Insyaallah, mon mèkkèr urusan akhirat, dhunnya insyaallah bhâkal noro'. Amin. Èngghi, abâ' lapar, nèka apasa semata-mata kèng abâ' terro ollè ridhona Allah. Èngghi. Orèng apasa nèka kan nèro Allah. "Wa huwa yut'imu wa la yut'am." Allah ka'dinto aberri' dhâ'âr, ta' toman èparèngè dhâ'âr. Aberri' dhâ'âr malolo, ta' toman èparèngè dhâ'âr. Artèna ta' adhâ'âr, kèng aberri'na dhâ'âr. Orèng apasa nèka mon nèro sifat Allah sanèka. Abâ' parappa'na lapar, kèng terro ari'-berri'â malolo ka orèng. Nah, mangkana mon parappa'na pasa'an, palambâ' arèng-parèng ka orèng. Samampuna, nèng. Andi' bu'u', bâghi bu'u'en. Kan bâdâ bu'u' rowa, yâ. Bu'u', andi' tettel, bâghi tettel. Èng sakè' ta' bu'un pasa'an, mah, bâri' tettel. Iyâ apa dhi' lè tajin, tajin apa dhi'? Malem salèkoran, pamapanan, sarabina. Jhâ' malolo mellè neng pasar Pelumpungan, otabâ è Kolpajung, salaleng celleng ro-ghârro. Bina kana apa ta' èkakan ghun ghâbây ding-gelindingan. Coba, ano, dinah makè sakonè' aghâbây dhibi'. Padâna bâbâk bânnya'an. Mon parlona, mon parlo, aberri' ghulâ, dhi', ro. Sih. Rebbhu'ân, duh, jhâ' rèng, duh, la. Ghârro. Èpèthèk ro ta' bisa kadhâng. Kèng mon binè'an, mon èbâlâi dâ' iyâ, san malem salèkoran, wah, dâ' rèng ater sakalè. Ngambulân, mè' bâdâ can ghulâ. Jhâ' nya-tanya'aghi congngo' bân ghulâ, ma' tadâ' rèng ater, yâ. Can binè ghulâ, jhâ' rèng malolo èsinggung, yâ. Yâ, ta' èsinggung, jhâ' li-ghâli, ro. Oh, ta' èkakan kèyan, jhâ'. Wah, ghun bâdâ tas talam la tang-ghântangan. Sarabin, ro. Bi' ghulâ ghâbây ka ghâjâ' malolo, sarabi ghânèka, jhâ' la. Kanapa ma' ta' patè bâdâ rèng nyeddhing? Jhâ' rèng abhângkang. Dhâddhi orèng rè mon abhângkang, ta' totopè aurat, korang larang. Mon coba mon ètotopè aurat, korang naghâsarè, sepil can rèng Jember, naghâsarè. Penasaran orèng. Arè apa essèna, yâ? Apa nangka, apa ghedhâng? Sanè bukka' èpacarapan, apa nyèyor. Ma' nyèyor, yâ. Oke. Dhâddhi, aduh, la, ghi' nyongngo' malem salèkoran. Yang biasa tadâ', tadâ', Pak. Sanè gung-singgung, adâ' rèng ater. Teka' yâ ater, pagghun èbahas malolo bi' lora. Temma' kèrèng ngambulân. Angkana, yâ, yâ, pagghun bi' ghulâ-ghulâ ta' ambu, nyinggung torot. Tèmbhâng ta' èkakan. Bâgi ka langghâr laèn, yâ, bâgi ka langghâr laèn. Ta' èkakan. Yâ, bi' na'-kana' ngajhi Qur'an, yâ, udah gelindingan. Yâ, tang di'. Yâ, ko' andi' kèya, yâ. Èbâri' remma na'-kana' rè, can ghulâ. Tapè ghulâ ènyongngo', jhât sanè kaka', aku ma' kholi dâ'. Salaleng-celleng potongnga, ro. Bâdâ kadhângan. Pon jhâ' obâ, sarabi ghânèka la bâdâ ma'nana, mola. Malem 21 nèka malem salèkoran, malem molja. Èngghi. Molja nè neng dâlem bhâsa Arab nyamana syarafi. Syarafi. Syarafi nèka molja. Pas akhèr apa sampèyan asadhekka sarabi. Empon jhâ' bâ-obâ, pas èobâ donat. Ella. Ta' sesuai jhâ'. Jadi syarafi, sarabi. Nah. Pon. Asadhekka. Lè pandi' alako bi' kèyaè rè. Iyâ mella. Coba ngala' jadinya. Oke, bânnya' mon malem salèkoran biyasana. Alam-talam, ro. Iki enḍâ' sè nyeddhing, ya. Mon lembu' ro kan nyaman. Èkakan ro nyaman, bânnya' anu. Ya larang ra, tella mangkèn sè musim corona wâ' anu. Dhu, jhâ' sabârâmpa nyèyor. Din, din. Sampèyan aghâbây pacè' nyaman, lèma' bhâi. Lèma' bighi' bhâi. Atorraghi, Pak. Tèmbhâng 20 tè kakan. Aghâbây lèma' bhâi. Bânnè kènè', bânnè kènè', tako' mè' larang, bânnè kènè' kan. Kan, bânnè kènè'. Boleh bânnè kènè', bhâi, pon. Malem, malem. Malem salèkoran, terakhir. Malem. Tuh, masih konè' kana'. Wuh, Raja Bhândhâna masih konè' jârèya. Kala mangkèn nèng Anita ro mon coba jârèya. Kakan la ghâllu. Ini gini. Sarobi. Bâdâ dalil, iyâ tadâ'. Apa? Bâdâ dalil, hadis sarabi. Dimma bâdâ? Dalil napa? Mon pasa'an soro palamba'. Ini dalil. Ada dalil sarabi, dimma bâdâ dalil sarabi? Kèng ghun rèng Madhurâ ngara lambâ' dho'oron sè palèng ghântheng rè sarabi. Ghi' dâ' jhâjhân mangkènan rowa. Èngghi, sarabi, sarabi. Kèkè. Tuh, ghi' abit, ghi' arè apa sè tadi? Lè bârâmpa pasa'an? Hah? Lèma' ngaghâ', yâ? Bânnè ollè lèma', ollè empa' kana'. Lèma' apa? Lèma' ghi' buru marè sobbhu. Empa' ta' dâpa' saparapat, bânnè empa' saparapat, empa' ngonco' rè. Ghi' buru marè sobbhu, ta' ghi' buru rè sè ngakan. Dâpa' ollè lèma' jhângkènè. Sapa sampèyan arè napa? Ya apal, cè' tong-pitong malolo. Jumat, Sabtu, Ahad, Senin. Jumat, Sabtu, Ahad, Senin. Mangkèn arè? Selasa. Empa' sè samporna, jhâ' pas ngoca' lèma'. Jhâ' ghun ollè duwâ' la pas ngoca', "Alhamdulillah, la korang 28 rèng." Tong-pitong malolo, enggak. Abit sarabi jârèya ghi' abit. Mon ta' dâpa' 21, rakèng terro asadhâka, apa ghâgghâ, jhi? Bân arè sarabi. Lè bâghi ka orèng lè bân arè kè sarabi. Lè akento sarabi. Otabâ pas bherri' buka'an ka orèng, malolo bherri' buka'an. Bu, ghâgghâ. Bâ' la napa sanèka? Èngghi. Sedekah, bâghi mattana. Mon andi' pèssè sampèyan, la du'umè anggota pangajiân. Jhâ' la sèkeddhân, ya, bârâmpa. Insyaallah, sampèyan. Binè'an abâto. Mon urusan sedekah nèka sè anu binè'an, geridu ngono. Binè'an la berri' sèkeddhân, wah, bâto binè'an. Iku. Lè capo' corona ghi' ghu-lagghu. Duh, la. Ya, sèra sè ta' èman mon ka pèssè, ta' ghi? Èngghi, ya, rèng jhât ollèna nyarè sara karowa. Pas langsung èbâghiyâ. Ya, kèng mon èbâghi bân sampèyan, mon èbâghiyâ, mon asadhâka ka orèng, jhâ' bâghi kabbhi, mèlè ta' kapèkkèran. Jhât aturannya nèka sebagian, wa mimma razaqnahum yunfiqun. Dhâddhi, sebagian jhâ' bâghi kabbhi. Wal hasudu, adapun orang yang pendengki, بكل ما, dengan setiap barang, يقول, yang berkata siapa hasud, ويفعل, dan mengerjakan siapa hasud, يوقد, ialah mengobarkan apa كل ما, النار, kepada api neraka, في زرع, di dalam menanam عمله, amalnya hasud. كما قال, sebagaimana telah bersabda النبي صلى الله عليه وسلم, siapa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, الحسد, adapun dengki, يأكل, ialah memakan apa dengki, الحسنات, kepada kebaikan-kebaikan, كما تأكل, sebagaimana makan, النار, apa api, الحطب, kepada kayu bakar. Dhâddhi, bân bâdâ bersifat dengki berarti andi' apoy. Dhâddhi, bân bâdâ dengki berarti andi' apoy. Berarti apoy ghânèka sajân dengki, apoy sajân santa'. Mon la sajân santa', berarti bhâkal ngakan ka kabhâghusân. Artèna napa? Kabhâghusân jân tadâ', jân tadâ', jân tadâ', jân tadâ'. Dâ' ghunana lako. Coba-coba kaju tono, makè andi'â sagudhâng kaju tono, mon èobbhâr la obbhâr nè. Dhu jâ' apoy, ma. Hah? Èngghi. Dhu jâ' apoy. Man-kèmanin. Man-kèmanin. Jâ' dengkiyân ka orèng. Amal kaulâ bân sampèyan ètarèma bân Allah. Kèng kaulâ bân sampèyan ngarep bahwa amal nèka malar moghâ ètarèma nikmatna kaulâ bân sampèyan. Kaulâ bân sampèyan nèka bisa beramal seperti ini, melakukan kebaikan kadhi ka'dinto, semata-mata ta' kèra bâdâ mon tadâ' perjuanganna orèng seppo duwâ'. Maka sadhâjâ kalakowanna kaulâ bân sampèyan, kabhâghusân kaulâ bân sampèyan, malar moghâ dhâri atorraghi ka rèng seppo duwâ'. Dhâri atorraghi ka rèng seppo duwâ'. Keluargana sampèyan jhughân sè ampon sobung omor kadâ', to-poto sè ampon sobung omor, sè ta' sempat apasa, sè ta' sempat alako kabhâghusân, malar moghâ mèlowa dhâri kalakowanna bhâghus kaulâ bân sampèyan. Dhâri kalakowan bonus, nèka kan kalakowan bonus, ngajhi nèka kan kalakowan bonus nyaman. Mon sè nyaman, mon jâ' mangkèn nèka insyaallah ta' osa tanya'aghi polè, tèdung. Nyaman. Akalèya' ghuru jân nyaman. Mangkèn. Jâgâ dhâggi' kol 11. Ghâghâ. Jâgâ mandi. Sèkatan. Seggher. Nèka, wan. Alhamdulillah. Potonganna makè mella' ghuru jâ kajâm, yâ. Laèn, pon. Mon sè ngajhi ghâmpang, nè. Makè tèdungnga dâ' rèng ro-ngaro. Sè sossa tako' sè morok katondhu. والثاني, adapun yang kedua, أن تكون, harus ada, علته, apa penyakitnya orang yang jahil, من الحماقة, karena dungu. وهو, adapun, mon can rèng Madhurâ dungu rè apa ya? Dunggu. Tao ka dunggu? Hah? Apa dunggu? Gudhu. Ma' bâdâ sasara'an polè, kan. Gudhu. Dhâddhi bâdâ panyakèt budhu sè ta' nèng tambâi. Sè partama panyakèt budhu kèng karna dengki, sè nomer duwâ' kèng karna gudhung. Dunggu, gudhung. Lebur Mekkasân nè bahasa. Dungu, ya, dungu. Tambâ dhâdhâr, ma' jhâ' dunggu. Bâdâ malèng entar ka romana. Sapa lowar? Malèng. Ya torè. Ghuru bânnè sabbhâr, dunggu. وهو, adapun orang yang jahil أيضا juga hamaqah nèka, لا يقبل, ialah tidak menerima siapa orang yang bodoh karena dunggu, العلاج, kepada pengobatan. كما قال عيسى, sebagaimana telah berkata siapa Nabi Isa alaihi salatu wassalam, إني, sesungguhnya aku, ما عجزت, ialah tidak lemah. Siapa aku, an ihya'il mauta, dari menghidupkan orang mati. Dhâbuna Nabi Isa, "Ghulâ nè mon ghun ngodhi' rèng matè ghâmpang." Nyaman ya, nga' Nabi Isa, ya. Empèyan mon pas andi' kehebatan kadhi Nabi Isa, binèna sobung omor, empèyan kerrong ka binèna. Karè jâgâi, jâgâ, Lè'. Kèng kerrong. Huh, ngètèk, ya. Mon la matè ta' bisa, dan perasaan lagi. Wah, temmo jâgâ dâlem kobhurân. Huh. Ngètèk nè. Wa qad ajaztu, dan sungguh lemah saya, an mu'alajatil ahmaq, dari mengobati orang dungu. Dhâbu Nabi Isa, "Ghulâ nèka mon ngodhi' rèng matè ghâmpang. Kèng mon nambhâi rèng dunggu, ghudhung, ta' mampu." Ta' mampu. Bawaan ghânèka, pon. Bawaan. Wa dzalika, adapun itu dungu, rajulun, ialah laki-laki, yasytaghilu, yang sibuk siapa rajul, bitalabil ilmi, dengan mencari ilmu, zamanan qalilan, zamanan, pada waktu, qalilan, yang sebentar. Wa yata'allamu, dan belajar siapa rajul, syai'an, kepada sesuatu, minal ilmil aqli, dari ilmu akal, wasyar'i, dan ilmu syariat. Fayas'alu, maka bertanya siapa rajul, wa ya'taridu, dan menentang siapa rajul, min hamaqatihi, dari kedunguannya rajul. Alal alimi, atas orang yang alim, al-kabiri, yang besar. Alladzi madha, yang telah lewat, umruhu, apa umurnya alim. Fil ulumil aqliyati, di dalam ilmu-ilmu akal, wasyar'iyati, dan ilmu-ilmu syariat. Sè èkoca' dungu, dunggu, ghudhung, napa? Orèng sè ghi' bhuru ajhâr nèng sakejjhâ' menentang ka orèng sè cè' alèmma. Nèka nyamana dunggu, paham? Acora' pènterran bân orèng, nè dunggunya. Èlmona ghun tao dâri Google, mondhuk ta' mondhuk, wat-magawat la menentang ka orèng sè lakar mondhuk abit, la alèm, bânnya' apal hadis, bânnya' apal Qur'an, bânnya' apal ibarah, bânnya' apal dalil, bânnya' baca. Padahal orèng ghânèka ta' toman mondhuk, ghun nèng-onèngnga dâri Google. Al-Mukarram Kiai Haji Google. Saya tidak menafikan belajar ke Google. Google itu memang banyak yang mengisi. Silahkan kalau hanya sebagai tambahan. Kèng mon èghâbây ngajhi, ella. Sanad ta' jelas. Ghun ollè dhing-tangèdhing, dhing-tangèdhing dâri YouTube. La ampon nyala'aghi Kiai Rajâ. Padahal abâ'na ta' onèng. Paham iki? Kènè' nyamana dunggu. La kènè' ta' nèng tambâi, ten. Ta' nèng tambâi. Matettheng. Padâ bân padi. Padi nèka biyasana mon èssèna nèng sakonè', biyasana tengngar. Ngaceng. Kèng mon èssèna la berrâ', nondhu', itu padi. Biyasana mon alèm sakalè ta' som. Mon ghun sakonè' ngaceng. Ghi' bhuru tao ca' Arab sakonè' la bânta Arab ngono. Huh, la bânta Arab. Dhu jhâ' embun ta' tao mondhuk. Dhu jhâ' nèng-nèng dâpor, wah, parappa'na ngoca' paleppa rowa, atanya, "Kaifa haluk?" Iyâ. Ta' èontallaghi cek-kocek la ontong. Hah? Dhu jhâ' rèng nèng è bârung, pas ngocola hadis, bânnè kennengnganna. Entar ka bârung sura di bârâna. Jhâ' biyasa la abhânta rèng sabârâng, rèng sè bâdâ è bârung, bânta tanè, abhânta napa, wah, bâdâ dâteng. Qala Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam. Wa fi hadis alladzi rawahul Bukhari, jhâ' orèng sè bâdâ è bârung, nyèngghâ-nyèngghâ kana'. Cora' komat di Jumat jâ biyasana. Hah? Mon la buru morok, èsoro morok, yâ atorè nocol kabbhi. Kola, kola, la, la, kola, la, atorè kabbhi. Mon bânnè bâjâna morok, bânnè bâjâna aghâjâ' bâjâna. Padâ rèng soghi lowah bânta pèssè mon lo. Kèngaè sè ngèdingngaghi ro seksek. Alhamdulillah, tang sabâ bâri' paju. Paju bârâmpa, Cè'? Nah, jhâ' konèng 500 juta. Sih. Aro sè ngèdingngaghi sè terro ollè pèssè sajuta bhâi malarat, ro. Oh, waduh, ayo, seksek, Pak. Sakè' dâdâna, Pak. Ladhin, ta' osa, berri' bhâi. Berri' pèssè. Napa, Ji? Tasakkuran. Apa, Ji? Tana paju ko'. Bârâmpa, Ji? Jhâ' bârâmpa, ladhin, ra. Du'aaghi dhâddhi dhunnya salamet. Marè. Paham? Èngghi. Ta' osa sok pamer. Ta' osa sok pamer. Ta' berkat polè, tèngghi. Andi' tatangghâ. Mon tatangghâna abâk mampu, jhâ' ghel-peggel. Jhâ' ngènjhâm rowa lagghu' nyaman. La mellè polè. Ghuru mon èkèdhing, ghuru wah ngoca', "Jhâr ngènjhâm, iyâ." Tapè mon ngoca', "Dhu, bilâ ngombângè? Ghân bârâmpa jârèya, Ji?" "Iyâ, Ji, dhâddhi adhunnya berkat, Ji." Ghuru wah ngoca', ghuru. "Sènga' la, ko' ta' rida la, mon bâdâ lo-parlo bâ'na ghi' ngènjhâm motor orèng." Ta' rida jâ' ko'. Sanem ngènjhâm ongghu ko' ngènjhâm, Ji. Ya' tanganna abhâkal, Ji. Dâ' emma ka Jhâbâ, ka Malang. Iyâ la. Bârâmpa, Ji? Oh, ca'-ca'an jârèya la. Bensin ta' osa mellèyaghi la possa', Ji. Sia. Kan ghâghâ. Sapa supir, Ji? Neng-neng ra. Kan berarti pinter bân supir jârèya la. Mèlo bân supir ra, mèlo bân. La, la ta' osa berri' jâ' supir la marè jârèya. Bensinna jârèya la possa'-possa'an dhâggi' mon la anu pacan ko'. Iyâ, sè. Terberkat dong, Ji. Iyâ, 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 iyâ. Sareng jhân soghi bân, Ji, ko' lebur ko' andi' tatangghâ, wah, open kadhuwân jârèya, Ji. Iyâ. La ngènjhâm polè. Kan ini kan, ha? Apa èngghi ko'? Apa maghi cè' korèng andi', ha? Èngghi, malè bisa ngènjhâm, nang-tennang. Jârèya dhâng-kadhâng nèng sè andi' ta' menikmati, sè ta' andi' menikmati. Dhâng-kadhâng sè andi' kala ka sè ta' andi'. Padâna panompang, ro. Mangkat dâri kanto ka Mekkasân. Aro pèssèna andi' pèssè nèng 20.000. Sè andi' taksi nyetir dhibi'. Kala nang-tennang rè, padahal pèssè nèng 20.000. Lewah nyetop, sret. Ambu, ambu, ambu. Èyator rèng di motor. Yerrem. Oke, kamma, Pak? Bugi. Kamma, Pak? Ya, kalawa Mekkasân, nempan. Torè, Pak. Padâ, Pak, ka wadhu, nèka leddhu bân. Pèssè nèng 20.000. Polana abit ghâllu, Pak, ngoca', "Ghi' abit, ri." Aro sè andi' ban, aro sè andi' motor, ngètèk, ro. "Ta' langkong, Pak, sakejjhâ' aghi, Pak, jhâ' andi' ngallè, Pak." "Bân jhâ' mon abit-abit ghâllu ko' ngallè, yâ." Gawat, pèssè nèng 20. Ngator sè andi' motor. Dhâddhi, parèpot. Ini kemma sè soghi, kemma sè ta' andi'. Hah? Padâ bân orèng parantauan, aghâbây roma, mapan romana. Oh, kinyis-kinyis. Romana mapan. Marè ghâbây roma, mangkat polè, Pak, ka Malaysia. Pan bâdâ tatangghâna rèng ta' andi', Pak, ngoca', "Bâ'en toguwi tang roma rèya, odi'i lampuna, patè'è lampuna. Mon bersè, mon ta' bersè, sapoèn. Iyâ, bi' engko' bân èbâjârâ bulânan, yâ. Sènga' bâ'en tèdung dinna'." Arè malè bâdâ orèngnga, arè biyasana can mon ta' èkatèdungè lekkas ropa' rèya. Dhâddhi bân tèdung dinna', iyâ, iyâ. Mon bâdâ karosakan bân nelpon. Dhâddhi ghânèka tatangghâna sè ta' noro' aghâbây, sè ta' noro' andi' pèssè, tèdung nèng è roma mapan. Ghi' èbâjâr bân bulân. Rosak nelpon, anu yâ, Lè', ghâbâk yâ, la ancor, Lè'. Sè dimma, sè di lao', iyâ kèrèma pèssè. Lha rè kemma sè andi' roma. Ènte' ghâllu, pas kemma sè andi' roma. Ngoca' sè andi' roma, sè marantau, sè tèdung tatangghâna sè ta' andi'. Ghi' èbâjâr. Arè. Bâbâdâ rè cè' bâdâna. Bâdâ. Tèmbhâng ta' èkennengngè ko pas sordep. Dhi-budhina pas molèya. Sè andi' roma molèya. Sè mosèm tellasan molèya. Mau pulang kampung. Ya kan, sè penting ta' mudik kan. Mau pulang kampung. Molèya, engko' molèya, Lè'. Molèya, bersè'èn, bersè'èn. Èlè-ollèyaghi. Dâri Malaysia, rong saborong lè-ollèna. Anapa? Asakalangkong polana arabât romana. Ai, iyâ polè. Sè andi' neng samènggu nennengngè. Sè ta' andi' ghânèka èlè-ollèyaghi bânnya' kalambhi rong saborong, lè-ollè tellasan rong saborong mana. Paghi' bherri' pèssè, ya, arè pèssè. Arè kennèng ghâbây katellas. Tèdung. Pas kennèng ghâbây bân sakaluwargaan, bân ana'na, ma'. Sè ano, tèdung samènggu pon. Marè sanèka, la soro ngallè polè. La, la. Toko'i polè. Toko'i polè. Ghânèka mon teppa' ka sè bâk loger pas ngoca', "Arèya mon engko' ta' noro' aghâbây, ngennengngè." Hah? Oke. Allah. Wa hadzal ahmaq, adapun orang dungu ini, ya'lamu ialah mengetahui, wa yadhunnu dan menyangka, annama sesungguhnya, usykila alaihi, yang dijadikan masalah alaihi terhadap dia, huwa adapun ma, aidon juga, musykilun ialah bermasalah, alal alimil kabir, atas orang yang alim dan besar. Fa idza lam ya'lam, apabila tidak mengetahui siapa orang yang dungu, hadzal qadra, kepada ukuran ini atau pangkat ini, yakunu, maka ada su'aluhu, apa pertanyaannya orang-orang yang bertanya segala, minal hamaqah, dari karena kedunguan. Fayambagi, maka sepantasnya, alla tasydagila, harus tidak menjawab siapa, harus tidak menyibukkan diri siapa kamu, bijawabihi, dengan menjawab pertanyaan tersebut. Jadi, sè saè dâremma, neng-neng jhâ' jawab, jhâ' neng ghânèka ampon la ta' kèra anu kèya. Padâna empèyan aghâbây status è Facebook, lèdâr bhendher paghi' nya'-koca'èn, padahal bâdâ karana kètab. Masa begitu, masa begitu? La jhâ' jawab. Berarti ghânèka dungu. Dengan artian apa? Dia tidak ngerti, tidak paham. Paham. Pas ngoca'-ngoca'è malolo. Saya begitu. Terakhir, wasalis, adapun yang ketiga, ayyakuna, harus ada mustarsyidan. Apa mustarsyid? Istarsyada. Rasyid nèka cerdas sampeyan. Kèng kaulâ ghi' nèngghu nèng yan, nèng syarana. Tunggu dulu. Oh. Yatlubu rusydahu, ngghi. Mustarsyidan nèka artinya apa? Mencari kecerdasannya. Nah, ayo, mencari kecerdasannya, ingin menguji kecerdasan. Jadi, bâdâ penyakit kèng ghun o'-taona nèka ghun terro onènga kecerdasan. Bâ' cerdas ongghu rè, kiyaè rè. Tanya'aghi bân ko. Ah, ini, paham? Paham, ghi? Apa nyamana? Nguji, ya, nguji. Hah? Ngetes. Bâ' nyoba. Wa kullu ma, adapun setiap sesuatu, la yafhamu, yang tidak faham, Siapa mustarsyid min kalamil akabir, dari perkataan ulama-ulama besar, yuhmalu, dimemperkan, disebabkan, ala qusuri, apa la yufham, ala qusuri fahmihi, atas kekurangan kepahamannya mustarsyid. Wa kana, dan ada, su'aluhu, apa pertanyaannya mustarsyid, lil istifadah, untuk mengaji. Lakin, akan tetapi, oh, mustarsyid nèka bânnè anu, èngghi, maaf, ngghi. Mencari kecerdasan artinya begini, mencari tahu. Nah, mustarsyid nèka mencari tahu. Walakin, akan tetapi, lakin, akan tetapi, yakunu, ada, apa siapa mustarsyid, balidan, ialah bodoh, la yudriku, ialah tidak memahami atau tidak mengetahui al-haqa'iqa, kepada hakikat. Fala yanbaghi, maka tidak pantas al-isytighalu, apa menyibukkan diri, bijawabihi, dengan menjawab mustarsyid. Kama qala, sebagaimana bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Nahnu, adapun kami, ma'asyirul anbiya, ialah kelompok para nabi, umirna, diperintah siapa kami, an nukallima, ialah an nukallima, kepada harus berbicara siapa kami, an-nasa, kepada manusia, ala qadri uqulihim, menurut kadar akal manusia." Dhâddhi mustarsyid nèka napa ghi? Ca' kasar sanèka marè pon mustarsyid. Orèng awam, ngghi? Orèng awam, ngghi, mustarsyid nèka orèng awam. Jadi artinya begini, kaulâ bân sampèyan nèka mon abhânta, pajhât mon orèng sè awam nèka pajhât orèng sè ta' dhugghâ. Dhâddhi la jhâ' jâwâb sakalè, jâwâb mètorot kadar pemikiran mereka. Jhâ' pas lem-ngadâlem ghâllu, pagghun la ta' kèra ngartè, la ta' kèra paham. Dhâddhi sè saè, ya jâwâb menurut kadar pemikiran mereka. Dhâddhi mon abhânta bân orèng, ta' osa ghi-tèngghi. Mon morok nèka ghâmpang nè. Morok na'-kana' santrè nè ghâmpang, karena pajhât la na'-kana' santrè la lebur-leburna ngajhi. Sè rèpot rè mon morok secara umum, apidato. Rèpot, ro. Sè bâbâ dhâng-kadhâng bâdâ sè ta' tao sakalè, bâdâ sè lakar sè alim, bâdâ sè sedheng-sedheng. Dhâddhi arèya sè akora bisa dimengerti semua orang. Mon ghulâ penceramah sè cè' sennengnga, mon lambâ' almarhum Zainuddin MZ. Kiai Haji Zainuddin MZ, mulai dâri sè palèng awam ta' tao bhâsa Indonesia tao. Èngghi. Ngartè, ghi' musim radio lambâ'. Senneng ghulâ, bahasanya dimengerti orang, padahal bahasa Indonesia. Nèka si Haji Zainuddin MZ. Bahkan almarhum Kiai Haji Zainuddin MZ ka'dinto aceramah dâ' ka orèng non muslim sekut, èonjhâng pajhât. Akhir maso' Islam. Èngghi, bahasana ghuru nyadâ' remma tèngghi. Nyaman. Wah, nyaman. Mangkèn kan ta' imbang, kadhung aghâjâ'-aghâjâ' malolo. Jhât ghânèka bur-leburna orèng kadhâng. Sala molè, dâ' remma pangajiân, wuh, nyaman, arapa? Ghi' tabu'. Apa ghi' tabu' dâ' remma? Sè ghellâ', ghi' tabu'. Bâdâ sè ngenca, dâ' remma pangajiân ghi'. Jhâng-jhâng polè jâ. Apa? Ta' ghellâ' sakalè. Lesso dâlla sè ngèdingngaghi ko', awai. Iyâ, jhâ' rèng jhâ' la katondhu dâri romana ro. Iyâ, mon polana ca'èpona Habib Hasyim Banyuwangi ka Habib Abdul Qadir. Habib Abdul Qadir. "Ustaz, Ustaz, Ustaz, ya. Ustaz, kalau ceramah itu jangan marah-marah terus." Kenapa? Karena orang yang datang ke pengajian itu, itu orang yang kadang memang datang bawa masalah. Mikir utang, mikir ini. Tambah di pengajian terus dimarah-marahi terus, itu tambah pusing. Jadi kita itu bukan membawa rahmat, tapi membawa masalah. Jadi, jhâ' pas ghighir-ghighir tok. Dhi' osa bâdâ istirahat pèkkèran. Apa polè ghâ' mangkèn ta' ghi, toko seppè. Hah? Seppè. Bâdâ can bâri' ghulâ jhi, anu, jhi sèra ko. Andi' tarètan è Probolinggo ajhuwâl tellor la molè can. Adâ' anu sakalè. Jual daging la molaè adâ', jual apa bhâi la tadâ'. Pidato dâ' rèng ngonjhâng. Apa satèya sè ta' seppèya? Hah? Jhâ' sakèng bilân bâdâ rèng dhâghâng kaset, apa la mè' dhâghâng kaset, jhâ' lè poter malolo makè rèng-rèng lè-mellè. Iyâ pola mon sè paju mangkèn la bherrâs jârèya, jhâ' polana èkakan dâ' bhender. Iyâ mon laèn, aduh, duh, dan. Tao mon jhâmo ghi. Rammè jhâmo ghi. Oke, apa polè jhâ' musim corona. Oke, iyâ pola. Duh, ta. Andi' sound jhâ' adâ' rèng nyèwa, jhâ' adâ' pangajiân sakalè. Terop apa polè, kok adâ' sakalè. Apa mangkèn nèka sè anu? Jhâ' tadâ'. Mon roko' pola mè' bhendhânan. Rèng jhât orèng ghi' pagghun ngebbul. Pagghun ngokos, lah. Mon laèn adâ', lumpuh mangkèn, lumpuh. Kèng kaulâ bân sampèyan ngèrèng adu'a ka Allah, dhâr ghi' parèngna lancar rejhekkè. Nah, dhâr jhân ranyèng. Berarti kaulâ parpanjhâ' saran ongghu. Ngari bârin soro nolès, "Inna hadza la rizquna ma lahu min nafad." Soro sabâ' ka bâddhân pèssèna, jân. Iyâ, ghun sabâ' bâddhân pèssèna, jadi la adâ' èssèna sakalè. Iyâ, rèng la parappa'na seppè ngamakè. Palèng wacèlèng naro'è pèjendhâr, Pak. Sè dhâ-bâdhâ jârèya la kakan. Dhâ' mon na'-kana' sè mondhuk, adhu, toko tao apa. Sè bâdâ'â mon lolo pèssè. Ta' tao eppa'an pelengngen. Nèka Sorbhâjâ la PSBB mangkèn, la ta' bisa kolakan, mangkèn. Adhu, oke, dhâri ra sapora. Dhâri ra sapora. Èngghi. Can sè pegawai, can bâ'-abâ'ân sè pegawai nyaman. Iyâ, mon gajina bhuto, mon gajina lè marè patadâ'. Jhâ' la karè otang karo. Padâ bhâi ini, padâ apa dâ'? Adâ' sek-sek kabbhi jârèya. Sek-sek. Iyâ pola mè' dhâghâng-dhâghâng bhâko, wah, panju pola. An laèn. Ih, mayu amin lè padâ mèlo. Pola sè ta' andi' bhâko, wah, mèlo kèya ta' iyâ? Hah? Pokokna sèttong kaulâ matoro' ka sampèyan. Sè rabi bâbâk lembuwân. Salah. Oh. Ngekwa, oke. Sènga' lho, malem salèkoran, dan tèyang. Kaulâ ta' mèkkèrna paju ta' paju toko. Pokokna sè rabi congo'a malem salèkoran. Pon. Saya kira ini untuk pertemuan kali ini, malar moghâ bâdâ manfaat, malar moghâ bâdâ barokah. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.